Elin çok ağır birader. Bir iki saate kıyamet yerine döner bu dükkan. Hızlan biraz. Tamam. Kaçta çıkarız? Oho! Sen şimdiden kaçma derdine düşmüşsün. Yok ya, kaçma derdinden değil de beni bekleyen ufak bir oğlum var. Merak eder şimdi beni, o yüzden soruyorum. Vallahi müşterinin keyfine bağlı. Tamam. Yedin ama kendine gelemedin, ortama baktın tek bir hesap var. Acılara kar, kendini buldun sandığın aşk layık bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin, ortama baktın tek bir hesap var. Acılara kar, kendini buldun sandığın aşk layık bir tokat var. Yine sen sevmedin mi köfteni? Sevdim. Ama yemiyorsun hiç. Yiyorum. Çocuğu başka bir yere mi götürseydik? Ne var içinde bilmiyoruz, şimdi dokunacak falan. Ama yani yavru Ceylan, şu anki mali durumda yapabileceğimiz şey bu. Ha bana soruyorsun abi hep böyle mi olacak diye. Hemen söyleyeyim ben sana bak. Abi şu voleyi vursun, topu 90'a bir taksın. Ondan sonra hayatınıza kurtaracağım be. Alacağım sizi böyle. Boğaz'daki en kocaman restoran neresi? Oraya gideceğiz. Böyle garsonlar etrafımıza böyle fıç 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 dolaşacaklar ha. Böyle olacak bak. Aa, Neslihan Hanım gelmiş diyecekler. Ona ne yapalım hemen biz? Salon salon menajeri. Vay, hem de. Az pişmiş. Aa, Güneş Bey, o da buradaymış. Ona o zaman şefi spesiyeli olsun, ne olsun? Le Cope de l'Amoureux. Portakal suyunda bekletilmiş. Nasıl? Yalnız bir şey diyeceğim, benim bildiğim salon salomanje oda şekli falan oluyor. Senin şatobriyan falan demen lazım. O da olur, zamanla o da olur. Paramızı cebimize bir koyalım. Şato olur, büryan olur, hepsi olur. Garson gelecek yanıma diyecek ki... Ah, Her zamankinden. yığ masaya diyeceğim. Ne varsa ya. Apon fismanlı bütün yemekler gelsin ya. Güneş Bey hepsini bitirecek diyeceğim ya. Nedir artık ya? Ha. Alo. Ha, Zafer, neredesiniz? Salonda mı? Boğaz'da Chateaubriand yiyoruz. Ne? Ne olacak ulan sahile geldik köfte ekmek işte. Tamam, çok güzel. Güneş nasıl? İyi iyi aslan gibi maşallah. Bir versene konuşayım. Olur. Baban. Şey yapıyor ya şimdi yemek memek yiyor elim eli yağlandı da. Yemeği şey yaptıktan sonra konuşalım mı? Tamam. Tamam, anladım ben. Ben geç saatte geleceğim. Ona haber vereyim istedim. Tamam mı? Güneş merak etmesin. Sen Güneş'i merak etme bizimle beraber. Tamam, sağ olsun kardeşim. Görüşürüz. Ben daha yemeyeceğim. Sen ne diye abine kefil olursun ki? A benim akılsız kocam. Ne yapayım Mücella? İşe ihtiyacı var. Yani Güneş'in durumunda malum zaten biliyorsun. Ben de düşündüm. Hayır abi geldi aklıma. Ay bravo. Hay aklında bin yaşa. Ya Hayri abi zaten bize destek oluyor, bize. Sıkıştığında kapısını çalacağımız tek akrabamız. Sen ne diye kredimizi tüketiyorsun? Ayrıca ben biliyorum bak, o abin şimdi 100 bulacak. Önce gelecek diyecek ki çocuğuma bakıverin. Ondan sonra para verin. İyice elimizi verip kolumuzu kaptırırız. Ya yok. Para meselesini halletti abim. Biz konuştuk o konuyu. Allah'ını seversen. Bulaşıkçılıkla hangi tedavinin masrafı karşılanır ha? Çocuk mu var senin karşında? Bulaşıkçılıkla değil herhalde. Şey yapınca... Ya işte müşteri çıkınca. Ne müşteri? Eve. Hadi saat kaç oldu ya? Yarın erken kalkacağız Mücella. Yat uyu hadi. Aa, bana bak, kalk. Doğru dürüst anla şunu. Neye müşteri çıkınca? Eve. Hangi eve? Ya hangi eve Mücella? Artvin'deki babamdan kalma eve. Ha, o ev mi? Evet. Aman ben de bir şey zannettim. Kim alır o harabeyi be? 5 para etmez o ev. Çok bir şey etmiyor zaten. Ha. Kaç para? Ne bileyim 80-85 falan öyle bir şey işte. O kadar para ediyor mu o ev?
İyi satalım o zaman. Bizim payımıza da 40-45 bin düşer herhalde. İşte bizim payımıza düşmeyecek Mücella. Ben abimle konuştum. Yarından notere gideceğiz. Ben haklarımı ona devredeceğim. Güneş'in tedavisi için. Ha. Ne saçmalıyorsun? Ha Serhat? Bu devirde kim kime 45 bin lira verir? Enayi misin sen? Abim zamanında bize daha fazlasını verdi Mücella. Onu sayma. Başlık parasına say sen onu. Ya Mücella, ben bu çocuğun amcasıyım ya. Amca ne demek? He? Baba yarısı demek değil mi? Ay Allah'ın seversen Serhat. Sen önce kendi çocuklarına bir tam babalık yap da... ondan sonra başkasının çocuklarına yarım yamalak babalık yapmadığın kalsın. Bana bak. O paraya dokunamazsın. O para benim çocuklarımın eğitim masrafı için lazım, tamam mı? Zırnık koklatmam hakkımızdan. Eğer yarın gidip hakkını devredersen vallahi şuraya yazıyorum. Şart olsun dakikasında boşarım seni. Hadi yat zıbar şimdi. Bulana kadar canım çıktı biliyor musun? Yerin dibine sokmuş be. Senin eldivenlerinde değil mi onlar? Benimdi. Ama isterse artık Güneş'in olabilir. Ben eldiven istemem. Niye? Boksa küstüm ben. Bir şey söyleyeceğim. O zaman getir elini tokalaşalım. Barış. Barışmak istemiyorum. Bak bir şey söyleyeceğim. Bu eldivenler var ya acayip eldivenler. Öyle sıradan eldiven değil ha. Nasıl acayip? Çok acayip tabii. Nasıl normal eldiven? Hayır efendim normal eldiven değil bu eldivenler. Senin Zafer amcan var ya Yomralı Halil'i bu eldivenle knockout etti. Ya Nesli girsene araya. Evet öyle tabii. Çok iyi bir maçtı. Zafer amcan kazandı. Ama yani şimdi kazandı ne ya? Senin Zafer amcan ringi dar etti dar. O kim? 5. sınıf boksör müsveddesi oğlum. Baba. Ya yalan mı kızım? O Yomralı'yı yani nakavt etmeyene millet ağzını bırakıp ardıyla gülüyor. Yapma baba. Çok iyi maç çıkardı demiştin o zaman. Evet demiştim ama yani kondisyonuna göre iyi maç çıkardı. Bu kadar. Göm baba göm. Zülfikü Aşkın da vardı. Tahta bacak Necdet vardı. Aynen vardı. Ama başkası da yoktu. 8 maç yaptın. 3 galibiyet, 5 mağlubiyet. Mağlubiyetlerin hepsi knockout. Bir tanesi de 16 saniye. 14. 16. 14. Hadi 15'te el sıkışalım ha. Baba. Hani maç sabahı geldin ya yanıma. Senden bir halt olmaz dedin. Kendine de beni de rezil etme dedin ya. Ben maça kadar ağzıma bir lokma ekmek bir bardak su koymadım. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Beni Yomralı Halil değil. Senle kavga ettin. Bitti mi? Bitti. Hadi gidip nereye gideceksiniz hadi. Ben şimdi Güneş'le bir şeyler konuşmak istiyorum. Çıkalım. Muhabbet edeceğim. Hadi çocuklar. Şampiyon. Kendine iyi bak. Görüşürüz Zafer amca. Sıkma canını.
Babam bilmiyor musun be abi? Bence boksu bırakarak hata ettin. Öyle. Ben sana bir şey diyeyim mi? Bence çok yetenekliydin. Hikmet Çebi'ye 14 saniye dayanamadım ama Yaman Günaltay'a 30 küsür yıldır dayanıyorum. Yani bence nereden baksan bir altın kemer hak ediyorum yani. Bence de. Hadi ben kaçacağım. Nereye bu saatte? Senin haberin yok mu? Taksim Meydanı'na insanlar gelmişler. Zafer nerede? Kemeri burada. Zafer yok. Zafer, Zafer diye millet sağa sola inletiyor. Hadi git hadi tamam. İyi tamam peki. Hadi geç kalma. Ama geç kalma. Bu babanın ilk eldiveni. Amatörken ben bunu hediye etmiştim ona. Güneş, bu eldivenler hiç maç kaybetmedi. Babam böyle, bunu böyle giyerdi. Bütün maçları kazanırdı. Ya. O amcayı öldürdüğü eldivenler mi bunlar? Güneş, hiç kimseyi bilerek, isteyerek öldürmez. Hele baban asla. Yani o gece bir hata oldu, bir şanssızlık oldu, bir kaza oldu. Ama o amcaya vurduğu için ölmüş. Babam öldürmüş. Ama senin baban boksör. Yani boksör ne yapar? İşine vurmak değil mi? Bak, ben araba kullanamayan şoför, sebze meyve satmayan manav olur mu? Olmaz. O zaman yumruk atmayan boksör de olmaz. Ha, babanın böyle burasında bir iz var. Biliyorsun değil mi? Aa evet. O da ona vurdu. O da vurdu ona. Ama babam ölmedi. O amca öldü. Güneş, bak, insanlar neden ölür biliyor musun? Neden? Çünkü bu hayatta yaşayacakları zamanları bitmiştir. Onun için Allah onları yanına alır. Güvercin olarak mı? Evet, güvercin olarak tabii. Bak Güneş, bir boksörün en büyük istediği nedir biliyor musun? Şampiyon olmak. İşte o gece baban da şampiyon olmak istedi. Yoksa rakibini öldürmek için oraya çıkmadı. Ve şampiyon da oldu. Ama o maçtan sonra hiçbir maça çıkmadı baba. Neden? Çünkü o ölen boksör onu çok üzdü. Hep onu düşündü. Ve hayat onun elinden önce mesleğini, sonra ünvanını, sonra çok sevdiği anneni aldı. Ama o gece seni verdi ona.
Sen doğunca her şeyi unuttu. Bütün sevgisini, her şeyi sana verdi. Şimdi sen ona küsersen olur mu? Ha? Olmaz değil mi? Güneş, sen kimseye kulak asma. Baban çok iyi bir boksör. Senin baban bir şampiyon. Ve en önemlisi çok iyi bir baba. Benden bile iyi baba. Evet, doğru. Sen Zafer amcayla babama kızıyorsun. Çünkü benim sözümü dinlemiyorlar, kızıyorum. Sözümü dinleseler kızmam. Sonra ben ikisini de seviyorum. Keşke sözümü dinleselerdi. Bunlar senin. Ve bak, bu babanın şampiyonluk kemeri. Bu kemeri ben sana vereceğim. Yalnız bir şartım var. Bana söz vereceksin. Hı? Bak, babanın sözünün dışına hiç çıkmayacaksın. Çünkü babalar evlatları sözlerini dinlemediklerinde çok kırılırlar. Ya. Sen kırma babanı. Onun sözünü dinle. Sonra gerçek şampiyonları sadece sevdikleri yıkabilir. Rakipleri değil. Nereye gittim biliyor musun baba? Spor salonuna. Ama öyle abimin çalıştığı yerler gibi değil. İzbe, karanlık bir kuyu sanki. Daha içeri adım atar atmaz ter kokusu vuruyor insanın yüzüne. Ben o adamı görmeye gittim baba. Daha doğrusu oğluyla nasıl bir yerde yaşadığını öğrenmek istedim. Bırak orada yatıp uyumayı, birkaç dakika nefes alıp vermek bile çok zor. O çocuk orada ölür baba. Bunları niye mi sana anlatıyorum? Çünkü sen benim gönlümün tek kılavuzusun. Senin gönül pusulan hep doğru yolu gösterdi bana. Şimdi de bir yol göster istiyorum. Eğer çocuğu bırakırsam yaşayamaz. Ne olur bir şey söyle. Yardım et. Yapma de, yanlışsın de. Çocuğu tedavi et de. Kimseyi dinlemedi. Ama ne olur bir şey söyle. Baba. Ben bu işin içinden tek başıma çıkamıyorum. Ne olur bana yardım et. Hocam? Gel gel. Güneş uyudu. İlaçlarını da aldı. Endişelenecek hiçbir şey yok. Sen yanındayken endişelenmem ben. Sen yanında yoksan endişelenirim. Ama sen ben köşende yokken şampiyon oldun. O zaman hiç endişelenmedin. Beni boşuna pohpollama. Ben ortaya gelmem. Hadi oğlum yanına.
Güneş. Oğlum. Barıştık mı? Barıştık. Baba. Hı. Zaman makinemiz olsaydı o maça çıkmazdım demiştin ya. Evet. Ben geleceğe giderdim. Ameliyatımdan sonraki halime. İyileştiğim halime. O zaman ameliyat da geçmiş olurdu. Hem canım dayanmazdı. Hem iyileşirsem sen de bana boks öğretirdin. Değil mi baba? Öğretirim tabii. O zaman ben de senin gibi şampiyon olurdum. Sen zaten şampiyonsun. En büyük şampiyon sensin. Bir de en iyi baba. Ben o çocuğu tedavi etmeye karar verdim. Ne diyorsun sen hala ya? Suna, kızım. Anne küçücük bir çocuğu ölüme terk edemem. Otur yerine. Daha söyleyeceklerim bitmedi. Güneş'i tedavi edeceğim. Ama devlet himayesinde. Sosyal hizmetlere başvuruyorum. Çocuğun velayeti alınınca ben de iyileşmesi için ne gerekiyorsa yapacağım. Bravo doktor hanım ya. Nobel Barış Ödülü de alırsın sen bu gidişle. Babam bir yerden izliyorsa kesin gurur duyuyordur kardeşiyle. Bence de Kerem. Çünkü baban dünyanın en vicdanlı, en temiz kalpli adamıydı. Onun gibi olmak istiyorsun ya hani. Bence bu özellikleri de aklının bir köşesinde bulunsun Alıcığım. Afiyet olsun. Gir. Ne var? Hocam, Söyle. bir şey söylemek istiyorum. Evladım taksit taksit söyleme. Ne söyleyeceksen söyle. Dün akşam Güneş'le konuşmuşsun. Ona benim şampiyon olduğumu, onu ne kadar çok sevdiğimi söylemişsin. Ben Güneş ne duymak istediyse onu söyledim. Asıl kendi söylemek istediklerimi söylemedim. Tahmin ediyorum. Ama yine de teşekkür ederim. Eyvallah hocam. Bana hiç teşekkür etme. Ben Güneş'in hayal kırıklığına uğramasını hiç ama hiç istemiyorum. Çünkü sen bana öyle bir hayal kırıklığı yaşattın ki o yaşımda ben dayanamadım. O küçücük çocuk nasıl dayansın? Ben çıkıyorum. Serhat'la notere gideceğim. Nereye gidersen git. Kafkas? Kado? Ya Kado ya. Kado. Ay Kafkas'ıma bak benim be. Kafkas'ıma bak nasıl da özlemişim. Hayırdır ya? Hangi rüzgar attı seni? Rige geri mi dönüyor yoksa? Yok bu oğlum. Başka mevzular. Anlatırım sonra. Senin ne işin var burada? Ne yapayım oğlum be? Yolumuzdayız işte. Arada geliyorum hocaya yardımcı oluyorum. Gidiyorum böyle yetenekli çocukları buluyorum getiriyorum. Abi sen Kafkas'sın değil mi? Fırat. O eskiden de. Abi tanımam mı seni be? Bütün maçlarını ezbere biliyorum. Hangi maçta hangi yumruğu vurduğunu sor. Vallahi sayarım ya. Hangi maçın, kaçıncı raundunun, kaçıncı saniyesinde rakibini indirdiğini söylerim. Öyle ki ezber ettim seni. Ama Gürcü Selim'i mahvettiğim maç var ya abi. Ayak değiştirip çıkardığım bir sol var. 2 aydır ona çalışıyorum vallahi. Ama senin gibi olmaz tabii. Estağfurullah. Sen nereden biliyorsun bunları? Nereden bileyim abi? Yaman hocam izletiyor. Yaman Hoca. Benim maçlarımı mı izletiyorsun? Son maçın hariç hepsini izlettim. Çünkü sonuncusu maç değildi. Sokak kavgasıydı. Hadi sen de muhabbeti bırak. Git üstünü değiştir hadi. Tamam hocam. Başlayalım hocam. Şahit Buyur hocam. gel bakayım. Eline ne oldu senin?
Ne oldu? Allah senin cezanı vermesin hem. Allah senin cezanı vermesin. İdman yok. Ama hocam. Aması babası yok. Ben sana ne dedim? Ringin dışında yumruk kullanmak yok. Ne olursa olsun. Ben burada katil yetiştirmiyorum. Ben burada profesyonel boksör yetiştiriyorum, anladın mı? Eğer öfkene hakim olamazsan boksör olamazsın. Ne olursun biliyor musun ha? Serseri olursun, serseri. Defol. İdman yok. Defol. Defol, gözüm görmez. Defol. Ama kendine gelemedin, ortama baktın, tek bir hesap var. Acılara kar, kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin, ortama baktın, tek bir hesap var. Acılara kar, kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var. Şahin. Buyur Kafkas abi. Oğlum boş ver o ismi, unut. Sen bana Fırat de. Tamam Fırat abi, sen nasıl istersen. Sıkma canını, tamam mı? Yaman Hoca'nın en çok azarladıkları, en çok güvendikleridir. Sen de sıkı bir ışık görmese böyle sinirlenmezdi. Sana da çok bağırır mıydı? Bak içeride sana söyledikleri var ya, iltifat kalır. Abi harbi mi diyorsun ya? Harbi diyorum. Sen içini ferah tut. Peki abi. Ha Barış, ne yaptın, sana söylediğim işi hallettin mi? Hallettim hocam. Fırat Bölükbaşı'nın SGK dökümleri. Dün sigorta girişi yapılmış. Tedavinin bir kısmını SGK öder artık. Geri kalanını da bizim araştırma İşe mi girmiş? Nerede? Yazıyor hocam orada, firma adı, adresi filan. Tamam, teşekkürler. Rica ederim hocam. Suna Hanım, paketiniz vardı. Korkma. Kırılan, dökülen, parçalanan her şeyi onarmaya kudretim yeter. Kalbinin dışında. O kırılırsa ben tuzla buz olurum. Kalbine ve kendine iyi bak sevgilim. Seni seviyorum. Tansel. Odama koyar mısın lütfen? Tabii ki. Hediyem ulaştı anlaşılan. Ulaştı. Teşekkür ederim, çok zarifsin. Senin hiçbir şey için üzülmene müsaade etmem Suna. Sen rahat ol. Ben bütün yükünü üstlenmeye hazırım. Biliyorum ama bazı yükler paylaşılmıyor işte. Neyse, boş ver. İyi ki varsın Tansel. Sen de sevgilim. Tansel Bey, aşağı gelmeniz lazım. Bir sıkıntı var. Canım ben seni sonra arasam olur mu? Olur tabii. Tansel, Söyle canım. Kerem'i ihmal etme, olur mu? Söylemene gerek var mı? Gözün arkada kalmasın. Seni çok seviyorum sevgilim. Görüşürüz. Görüşürüz. Ne oluyor, ne sıkıntısı? Uras, İtman'da sert davranıyor diye İtman boksörleri kaçıyor biliyorsunuz. En son bulduğumuz çocuk da bugün ekti bizi. Yenisini bul, işin ne? Bulurum da Kerem tutturdu ben çıkacağım İtman boksörü olarak diye. Ben sana Kerem sparring bile yapmayacak demedim mi? Giydi eldivenleri çıktı ringe. Dinletemiyorum ki. Hoca! Hoca neredesin? Dayak yemezse isilik olacakmış Çaylak. Kaşıntısı tuttu galiba. Kerem, çıkar eldivenleri. İn ringden çabuk. Çabuk. Vallahi hocam ben de aynı şeyi söyledim ama Çaylak işte. Ya Tansel abi bir şey yok bunda. Alt tarafı 3-5 dakika çalışacağız. Yani maksat şampiyon idman yapsın. Değil mi Uraz'cığım? Vallahi bana uyar. Patron yeter ki okey versin. 2 round sadece. Tatlı sert. Merak etme hocam, tamam. Uras, ataksın. Kerem, defansta kal. Yoklama yumrukları istiyorum sadece. Tamam. Başlayın. Güzel. Sol. Kerem ciddi ol. Sol. Al sol. Yapıştır. Boşluklardan. İyi çalış. Süper. Güzel. Vur. Sol sol. Sağ. İşte bu. İşte bu. Bir daha. Evet. Kerem ne yapıyorsun? Boks.
yapıyorsun lan sen? Hani defansta kalacaktın lan? Sol, boşluğuna doğru. İşte bu. Yapıştır. Vur. Süper. Harika. Durdur şunları. Durdur dedim! Gir oraya! Uras geç. Uras geç. Uras! Kerem! Hani defansta kalacaktın lan? Ne oldu şampiyon? Krokiye mi düştün? Sen merak etme. Alacağım ben senin aklını. Kerem, çıkar eldivenleri odama gel. Hemen! Bir tanem nereye götüreyim seni? Ne yapmak istersin bugün? Hastaneye. Hastaneye mi? Neden? Güneş bir şey mi oldu? Kötü müsün? Yok, iyiyim. Bir şeyim yok. Sadece hastaneye gitmek istiyorum. Tamam. Gel hadi gidelim. Kapıyı kapat, otur. Şu haline bak. Sıkıntı yok. Kerem, seni çok seviyorum, kıymet veriyorum ama sen şansını zorluyorsun. Hevesin kırılmasın diye izin verdim. Düşman gibi saldırdın Uraz'a. Ya Uraz benim umurumda bile değil abi. Beni Kafkas'la aynı ringe çıkar. En yakın arkadaşının, babamın intikamını alayım o heriften. Öyle bir maç olmayacak Kerem. Kafkas'ı da çıkarat kafandan, unut. Tamam mı? O herif geldiği gibi memleketine geri dönecek. Hayatımızdan çıkıp gidecek. Neden bu kadar çekiniyorsun abi? Ne var bu Kafkas denen herifte? Ben kimseden çekinmiyorum Kerem. Babanın emanetlerine sahip çıkmaya çalışıyorum. Ne emaneti abi? Dedem yaşayan bir ölü. Babaannem sakinleştiricilerle ayakta duruyor. Ben 7 yıldır aynı kabusla boğuşuyorum. Ya babamın köşesindeki emektarları bile dağılıp gitti. Akif abi, Süleyman amca, İrfan abi. Neredeler? Ya şu duvara çerçeveletip astığın kanlı şorttan başka ne kaldı elimizde? Bu adam bizden sadece babamı almadı abi. Elimizde ne varsa hepsini aldı. Sen kaldın Kerem, sen kaldın. Babanın en önemli, en kıymetli emaneti sensin. Seni ateşe atamam. Söz dinle. Unut maçı falan. Anlaşıldı abi. Ben kendime başka bir organizatör bulurum. Yıllar sonra ringe çıkan Kafkas'la Necdet Supi'nin oğlu. Büyük gösteri. Aklı olan hiçbir organizatör kaçırmaz bu fırsatı. Benim iznim olmadan bu camiada kılını bile kıpırdatamazsın Kerem. Madem bu camiada bu kadar güçlüydün abi, babamı öldüren adama gerekeni yapsaydın. O zaman Kafkas böyle elini kolunu sallayarak hayatımıza giremezdi. Değil mi? Eldiven kullananlar aklını kullananları anlayamazlar Kerem. Her şeyin bir zamanı var. Güneş, ablacığım bak doğruyu söyle. İyisin değil mi gerçekten? İyiyim dedim ya, bir şeyim yok. Neden gelmek istedin o zaman buraya? Yol boyu bir şey de söylemedin. Söyleseydim gelmezdin ki. Doktor ablayla konuşacağım ben. Çok önemli bir şey. Aa bak orada. Güneş. Al. Ne bu? Babamın şampiyonluk kemeri. Niye getirdin bunu bana? Burada babamın bağıran bir abi vardı ya. O ölen boksör amcanın oğluymuş o. Onun olsun bu kemer. Bir daha da babama katil demesin. Benim babam katil değil, şampiyon. Yaman dede dedi ki, babamın hiçbir suçu yokmuş.
Boksörler birbirlerine vururlar ki zaten. Abin de babamı vurmuş. İzi bile duruyor kaşında. Yanlışlıkla ölmüş abin. Allah öyle istemiş. Öyle dedi Yaman dede. Benim annem de öldü. Ölmek kötü bir şey değil ki. Kumru olursun ölünce. Senin abin de kumru olmuştur, üzülme. Ben arkadaşlarına haber verdim. Belki abine de selam götürürler. Hadi gidelim Neslihan abla. Tamam. Allah Allah. Serhat neredesin oğlum? Niye açmıyorsun şu telefonu ya? Niye telefonun kapalı oğlum? Hayırlı günler abi. Öyle günler Mücella. Serhat nerede? Arıyorum bir türlü ulaşamıyorum. Bir şey mi oldu? Aman nerede olacak abi Allah'ını seversen. Zoru görünce yine kabuğuna çekildi. Neyin zoruymuş bu? Abi vallahi sana da hayret. Bunca yıllık kardeşini hiç mi tanımadın sen? Serhat bu. Senin yanında esip gürlüyor. Evi de veriyor, canını da veriyor. Yapıyor şovunu. Sonra ceremesini ben çekiyorum. Açık konuş Mücella. Ya abi şimdi bu Artvin'deki ev varmış ya hani satılırsa hakkını sana devredecekmiş Serhat. Evet. Öyle demiş sana. Şimdi bu geldi eve. Allah sorun. Bir ağladı, bir yırtındı, dövündü ben ne halt ettim diye. Güya işte o evden gelecek parayla çocuklarımı ne okuturum öyle bir şey dedi. Tabii bunu senin yüzüne de söyleyemiyor. Beni gönderdi. Ay bana kalsa ben hayatta bak o evden gelecek paraya hayatta tamah etmem. Hiç umurum olmaz yani ama işte Serhat canımı okur. O yüzden ben de karı koca ilişkisi işte şey yapmak istemedim. Neyse yani uzun lafın kısası Serhat sana hakkını devretmeyecek abi. Bunu ilet. Ha bir de abim evi satsın yarısını da buraya yatırıversin dedi. Bir şey demeyeceksin mi abi? Neyse o zaman şey yapayım. İyi günler. Şey yaparız seç hadi. Acılara kar, kendini buldun sandığın aşkta hep bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin, ortama baktın tek bir hesap var. Acılara kar, kendini buldun sandığın aşkta hep bir tokat var.